ឆ្លើយសំណួរលោកមុនចាស់ថាក្រែ3សម័យមុនហើយនិងសម័យនេះយ៉ាងម៉េចសម័យមុនគេមិនធ្វើដោយរបៀបប្រពៃណីដោយសម័យតតមកទេហើយក៏មិនហៅជារបៀបសំដែងធัวក្នុងពិធីបុណ្យដែរសម័យមុនហៅថាសង្គីយនីតែក៏មិនមែនចេះតែធ្វើរឿយរឿយទេក្រែ3ហ្នឹងដូចមានតែម្ដងមកកាលពេលដែលផ្ទៀងផ្ទាត់ធោវិន័យប៉ុណ្ណោះក្រោយពេលដែលពុទ្ធប្រណិពានទៅ3ខែហ្នឹងព្រះអរហន្តលោកជួបជុំគ្នាហើយក៏និមន្តសិតតែព្រះអរហន្តដែលជាបដិសម្ភិទាអ្នកឆ្លៀសនៅក្នុងនិរុត្តនិងភាសាបដិភិននៃសពគ្រប់នឹង500អង្គនឹងហើយមានព្រះមហាកស្សបៈជាព្រះថេរៈធំហើយព្រះអានន្ទថេរៈពៅព្រះឧបលីជាអ្នកត្រួតត្រងវិន័យយកមកផ្ទៀងផ្ទាត់ណារបៀបដូច conference មួយដ៏ធំដោយកាលដែលសម្ដេចជូណាតលោកទៅសង្គីយនានដោយភូមាអញ្ចឹងជាពិធីមួយដែលធ្វើដើម្បីត្រួតត្រងពុទ្ធសាសនាពិតប្រាកដមិនមែនធ្វើក្នុងកម្មវិធីបុណ្យទេអត់ទេនឹងហើយរយៈពេល3ខែគាត់ណាត់ធ្វើពិធីហ្នឹងបានចប់តែសូមប្រកេនជំរាបថាការធ្វើលោកនោះមិនមែនជាលក្ខណៈធ្វើក្នុងកម្មវិធីបុណ្យទេមិនមែនប្រពៃណីទេគាត់រៀបចំដើម្បីធ្វើពិធីនឹងព្រះរាជាប្របាទអាជាសតុនឹងកសាងប្រមាណខែនោះបានរួចធ្វើកន្លែងហ្នឹងឲ្យនិមន្តប្រសង់មកគង់អីមិនឲ្យទៅបិណ្ឌបាតអីនាំប្របាទមកផ្ទះទៀងផ្ទាត់ធោវិន័យហ្នឹងអញ្ចឹងការដែលលោកធ្វើនោះមិនមែនជាប្រពៃណីទេសនាក្រែ3ក្នុងកម្មវិធីបុណ្យទេនឹងហើយនៅពេលដែលលោកធ្វើការឆ្លើយព្រះកស្សបៈលោកឆ្លួឆ្លាសួរសំណួររឿងអីរឿងអីកាលព្រះអង្គនៅតនេះព្រះអង្គសំដែងអីអីអញ្ចឹងទៅលោកឆ្លើយព្រះអនន្តឆ្លើយឬឧបលីឆ្លើយអញ្ចឹងទៅហើយដល់ពេលឆ្លើយហើយព្រះសង្គីតិកាចារ្យ500អង្គទៀតហ្នឹងហៅថាសង្គីតិកាចារ្យជាអ្នកផ្ទៀងផ្ទាត់ថាតើការឆ្លើយរៀបរាប់របស់ព្រះអនន្តនឹងព្រះឧបលីនឹងត្រូវដែរឬទេព្រះសង្គីតិកាចារ្យនឹងលោករីភីតមកព្រមគ្នាទាំងអស់ថាពិតជាអញ្ចឹងឯងមិនមែនគិតថាគណថាត្រូវហើយអញ្ចឹងឯណាគឺសូត្រឡើងវិញទាំងអស់សូត្រព្រមគ្នាឡើងវិញថាពាក្យនឹងពុទ្ធថាអញ្ចឹងមែនថាអញ្ចឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍យន្តេនអីអីកុសលាធម្មាកុសលាធម្មាផ្ទៀងត្រូវគ្នាទាំងអស់អញ្ចឹងនឹងហៅថាសង្គីតិកាចារ្យនឹងគឺជាអ្នកផ្ទៀងនៅចម្លើយរបស់ព្រះឧបលីហើយនឹងព្រះអនន្តនឹងហើយចាស់ចាស់យើងបង្កើតជាពិធីប្រពៃណីទេសនាក្រែ3ហៅថាសង្គីយនាក្រែ3ថ្មែគិតថាអាចល្អអាចនឹងមិនល្អល្អគាត់ថាបន្តិចល្អតែបន្តិចអត់ល្អច្រើនទេល្អគាត់ណឲ្យដឹងថាប្រវត្តិនៃការសង្គីយនាយ៉ាងណាហើយកន្លែងខ្លះអត់ទាំងដឹងមិនប្រាប់ប្រវត្តិនឹងមិនហ្មងថាយកតំងឲ្យតាំងខ្លួននាមខ្លួនឯងជាមហាកស្សបៈអីអីអីអីហើយតំបងគាត់ឲ្យអានសត្រាអីចឹងទៅយកពាក្យមហាកស្សបៈយកមែនទេយកមកសរសេរដាក់បន្តិចបន្តិចបន្តិចបន្តិចចឹងទៅមិនសូវអីយូរយូរទៅអានខ្លួនឯងរៀងឆ្លាតបន្តិចមកតាំងនាមខ្លួនឯងធ្វើមហាកស្សបៈតាំងនាមបន្តធ្វើឧបលីតាំងនាមបន្តធ្វើអដិញហើយដល់និយាយខ្លួនឯងហើយថាខ្លួនឯងកស្សបៈអាហ្នឹងកាន់តាយកដាក់ជើងយ៉ាប់ហ្មងដឹងស្អីទៅវិញហ្នឹងលោកព្រះរហន្តណាហើយយើងមកថាខ្លួនយើងជាកស្សបៈខ្លួនយើងតាំងនាមប៉ុន្តែនិយាយមិនដឹង10មិនដឹងខ្យល់កំ្លែងពេញតរោងណាប៉ុន្តែបើយើងទេខេ3ខេ4ខេ5អីរឿងរបស់យើងឈ្មោះអីថារបស់យើងតែអាហ្នឹងរឿងរបស់យើងតែគុំទៅតាំងខ្លួនឯងធ្វើកសបៈទៅតាំងធ្វើអនន្តទៅតាំងធ្វើអដិញឧបលីនោះវាមិនល្អទេអញ្ចឹងហើយបើយើងចង់ទេក្រេប្រមាណទេទៅព្រោះយើងប៉ុណ្ណឹងក្រោយថ្ងៃសនោមពួរដែរគុំមកដល់ថ្នាក់ដល់ក្រេ50អីអីណ
nè là bay á cả muốn muốn trong cái này mà ta ở từ châu rùm đã đồng mơ tôi khế chán bây giờ chưa là ấy thử bôn mà ngay pi ngay tây sna lần kề hà sập mày đối cho tôi uốn khnì à chồng ấy thơm đom đom mình ăn lôi tịch nè chú sao nó phong ăn lôi họp mơn nè ấy tôi vô sẽ vô lấy một nẹt bay một tí buôn một tí phèm một tí nó toàn khum rong chọp bằng cái ao chọp bả đấy là cái nó riệp rọp mau pin đi pin nu đôi từ sầm đài nhà đài là bầm từ bên tới bên mẹ nữa sầm đài thua chẳng bàn kỳ niệm môn thay đổi tê sna kê chân lỡ từ sâu trong tới như vậy trăng mệnh tên sâu trong tới tính mới đăng thả miên và thiên là bắt ấy ở chiếc ba ôi miên ca su đinh đau rồi có say bơ đọc dương bình nứt mơ từ kỳ thưa ở đây ấy workshop bao kiểu rồi mình bị giao chuyện kỳ đạo thiên là bắt chứ ba lo lục việc không mình đi việc không mình nô rồi hai ôi kỳ su đinh đau đứa mình bị giàu mà vô lần chứ bạn kia chờ thật mà bài bạc bài phụ tại anh bờ kia tôi tu cầm nứt mà bạn với mình ấy ôi thật mà tu cầm nứt kê mách bờ mà vô là về mình lỏ ưu tiêu hoa thả lỡ đã tổ tê sná đọc kể à lâu dân kết bị châm này cái này bê bê lìa tớ bị khát mùi kì dội lúc là bay lúc bay chụp nè nó đọc kể nó ưu tiêu hoa chẳng ai tôi đó ôi phèm ti ôi đọc nó ti hay chơi hết có chơi nó không biết bên nào mà bị chạy thay bị khóc bị trâu rồi mấy thấy nhé à lưng gì bị giỏi với mà mình thấy anh nhớ những tháng ở chùa khnề tới xa mà kia khnề thả nô xa mà kia khnề mệt bại nắng ngày xa mà kia khnề mệt nô lơ khể tê và hai nhận nhau mấy được xem cái nào thay lập cả cả chẳng bởi chọn xa mà kia khnề tham mà cái thứ chùa chung khnề tới cũng toàn là kia muốn bon bàn chụp kia họ ngay lâu mình đã chọn chụp kia nè và sợ nè muốn nói chụp kia nè hay phốm tới để sao bị ban liệp sạc cả rạng về tới nó mà chè chụp chụp kia đúng không ạ giờ o chẳng tới sợ tìm muốn thắng lâu lâu mau về chung ở bàn tê ở bàn ấy nghề máu đây nghề tao mong việc khó kia đôi đôi cả na su mình là mai lỡ tê sơn nam ấy thật tê sơn nam lỡ mà dọn nè hao tơ tê à chung cái này là khi bay khi buôn khi phèm đó mình khôn lộn nè nát cái này là ơ à lâu dương chụp chung cái này là mật phe bình chẳng lo à lâu dương kịch tư sầm đai thôi nhôm na sẽ đạp nó phun nó mà đong nó và cả cam bị thi sầm đai như cọt yul dương phơi che tư đi bật thiên bọn che sầm đai mấy ở cọt yul mấy này na đăng kia phong nó màu tinh tèn đăng màu pina phong kề pram kề bồ muối niệm đăng cho lấy phong những cá suối này chơi nó oi tàu hối khluôn sơn nát mà sẽ đáp được ông cá chơi kiêng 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 ắt cho mà sầm nuôi đúng không oi tàu hối khluôn có mọi cái thà là nguồn ta để rồi chẳng có miên bị giáo ấy mán ắt bán thà má kết thành che kết thà dương nẹt tai của plư kê nó thà má tục khluôn ấy chưa bật lư muối đây nè đại bộ cái dây rồi co miên ca bộ vô ban lo lo để chờ ăn tiền nữa ưu thế hoa tha không mỏng màu bởi dương thưa ca cả lại sinh cái nè được bàn chờ ăn chiêng ấy cùng tụ chụp cái nè mặc kề là mặc lại buôn đỏ mặc hay kề cho nó được ăn bị giáo nhất đau bị chia đặc bị giờ mai bị buôn bán đấy bây giờ mai sang buôn bị chun sa vẽ tứ thật lâu mới tới tầm môi bà này cùng tư phô mùi bì ong lại anh đang bê đưa bà ong bà chun ở tư xâm đánh thô bà bò rì sát á khi khó khăn nế dưỡng bà môn nè là bấy mà chung khăn nế bà ấy bàn bò rì sát trà ơn bàn là bấy bàn ấy thầm thật kê thầm thật bay buôn ấy năng là môn đai tam vọt khá đôi ong khá một người bàn tế dưỡng ca bà ca mì thi á chẳng bàn cơ hội tư nâu vọt khi mà nà thamà nâu bô sát năng bôn cực thân bôn ấy thông thông năng cái chê xua thân môn lô bì nà mô tế à bà tế lộ hiền nó nắng chè nắng tè nắng tóc dù dù miền mật phê em muốn lộ mà ăn pi ăn ấy bán ôi cả lộ nấu quá nắng lộ tế đấy vì xưa tham mấy cơ mình hao nẹt là bấy hay cho nẹt khỏi bầm dương oi là mình oi là cả ba cái nẹt bán xây là bấy ai đào là bấy màu vô là ai là hột chứ
นั่นไงทำไมขนมตีฮอทาบ่อยเยิ้มวิมเมนสมัติเพียบปนยลเกด้วยจิมบัดตัวจุ่มขเนี่ยขนมกำบิทีบอลนึงฉาได้อุติฮอทาแต่ทำไมอุติฮอทาขนมบรรทุกมวยดูแต่ปูเลยบรรทุกแคลเวตเตอร์กำปูแต่มวยหรือปีแต่บะซึ่งจียืมโยมปูดับยุติดานขนมบรรทุกแต่มวยก็โดยเฉพาะในน้ำใบพลื้อไข่น้ำใบสะอาดเนี่ยอันนั้นวิมีนตื่นดาวเขาคนนี้อุติอาปูลปูหนุ่มโยลปลาเพลิงเฉินนะก็เหมือนน้ำใบพลื้ออันนั้นน้ำใบสะอาดจังบริโยนเนี่ยละใบตัวจุ่มคนนี้เตะมาดองนั่งให้ทาน้ำใบสอบสายโทษมาทาด้วยเหมือนเนี่ยอันนั้นด้วยน้ำใบละอ่อมเลยไอ้น้ำใบบานบอลนั่งไปกับกรึกกับเกรงบานเนี่ยละใบเมาฉันอันนั้นเคยมือตะเคยจังไปเมื่อดอลจมูกก็เคยจังไหมไม่นำไปเจ็ดดังไหมผู้อุติฮอทับเบิร์นนั้นวิมีนสมาร์ทเพียบประโยชน์มันดื้อให้เนี่ยได้มีนบอบไปสอดฉลาดน้องการในเยอเกสดาบนั้นต้องมันเนี่ยไอ้น้องบ้านนี่มาโรงนั้นคุณการปีอองไอ้น้องบ้านใบไอ้น้องอ๋อถึงเป็นนั่งจ้ะแต่ว่าดัดดอกดอลมาเพย์ดอลฮาซับอันนั้นไม่นำไปจ่ายจมไหนทีนำไปล้อเมื่อโดยจำนวนมาอุติฮอปุ่นลืมปูจังปูครั้งนั้นอาจต่ำเละหมดสมรองไปเลยมั่วกิปลาอย่าดึกไปจังนะไอ้ดั่งปูชราชราชราสุธานั่งดั่งใบบ่มพลื้อหรือไม่เนี่ยดั่งใบล้อเมื่อจังอักเรลังบุญดั่งมาพยลังเต้ไม่ดั่งใบเราจำนวนดังเตะคือดั่งใบล้อเมื่อไอ้เมนเทนเตอร์เคยสมัยสังเกตยันนี้ได้โลกสังเกตยันนี้ตับใบอ่องไงโลกปลาปลาหอมปลาโรยอ่องเป็นจำใบถั่วลังเกรงอ่องนี่ถึงไหมเปย์บลีบเมียนกุมนัดไอ้ยังไอ้แต่เห็นละใบติดจะจูรุ่มบําบานลังเกรดมันกาดวิสระทมอ่องคันนี้จังมันกาดจังมาทำไมเจ็ดดาวใบแต่ไอ้นั่งนองตุสนะกิโยล่าทำไมใบตัวนั้นตัดตีทำไมดูบลมมยัยไอ้กิโยบานมาโรงปนังความเนี่ยไอ้มมมันกับนั่งจองบานไอ้ทายไอ้เต็มเนี่ยไอ้นำใบบานลอยเนี่ยนั่งอัดเตะเฮ้ยตามบนนู้สกขมาดังตัวเตะตัวน้าดัดลอยตัวนั้นนั่งเป็นโยลอยนั่งเนี่ยก็ท่าตัวเตะที่โยลอยประมูลแต่ไอ้บ่าใจเก้อนั่งก็ท่าจีดูใต้โยลเซนท่าลมมแต่มันเนี่ยไอ้ดูกับปีเนี่ยใบเนี่ยนั่งบ้านไอ้ตะลังดอกดำเพยปงอวดเตะน้องปงอวดแต่มองไอ้กิโยทั้งเธอจังไอ้โลกสามกีขณีธรรมธาสามกีขมเอาหาจูบจุ่มขณีสงัดเสือจองจูบพนังเปียธาจุ่มขณีประจุ่มขณีอันนั้นเวทตัวเลยตื่นปิชันเตะรวมขณีบัดปีนาประคอมเท่านั้นโดยสังเกตอย่างนี้ได้ไปร้อนลูกเธอจังเหม็นประดามโดยก่อห้องเนี่ยนอนไหมร้อนสังเกตยันเนี่ยต้องอ๋อสุดแต่ประซองลูกเมื่อเคยถ่าเบอร์เยิ้งเหมือนจุ่มขณีเตะโทรวินัยนังวินเนี่ยมันเนี่ยทานใช่มันเนี่ยทานจ่อไอ้มูลไรเด็กช่างกันนัดแฟนนอนเนี่ยเพื่อสมาคมทำกระทั้งคือดับใบจังใบจังไงปัดกับเมียนเนี่ยโจรมได้มันอ๋อเตะปัญหาจิตตุสนะบอกชมกันนะมาทำบ่าวองครุบองเนี่ยละใบนึงปุจจิจังอ้อยปุจศาสนาดิจมร้านโทมินได้นึงละอ้อเม้นเตียงตอดเตาเนี่ยเม้นอาจุงเนี่ยฮาสับเกรมุกเนี่ยยมนึงอัดไปย้อยเตอัดไปย้อยเตนึงคือบ่กอดมันหนึ่งมุนได้เยอะมาจุงขณีเยอะเฉยขณีท่าตาเยอะถอดดอกเสียหายแม่บัดนองศาสนาหนึ่งเป็นเช่นไงนี่เติมจิตการเงียการเงียปุจประกอบโดยชันเตะเม้นไอ้เลยสมนัวซาลปิสาปดามุนมาเมื่อตามได้มาที่เหมือนตอนพรบพาเนสัวทาขยมกันนะทวายบังคมสอบครบตัวสัวทาตาทวบบนอย่างนะบานบนปิ้งตรึงเละกันนะดาวมโดยการยุลฉลอยตามทัว
bôn để pin lẹ cả nè cứ bôn prokop đại pà nhà chứng pà nhà những chỉ tu đăng chỉ tu yul chứng bờ dương mình yul cho bát thanh na tư na khó tê tu bay chất là o vấn đề của sáu tháng hai thành nhiên là vô bây giờ nhiên là vô bây giờ ưu tiên họ được lực bị khẳng đào mình chẳng khơi nhiệt nhôm quạt màu quạt phầy chẳng hết nè dương anh mới bị thi xa ấy xe anh thế dương anh nát á mến sau tức năng chong ban ấy bị có thế anh nát quạt chong ấy quạt tình tư đó chất mê tá miên mến vẫn là mê tá việm chẳng hai tháng cổ xoal khóa bà nhà nhiên là vô bởi dụt bởi vì chỉ chuyện là cả cam ôi tự cao chuyện là mỗi cao mà lùng ngôn đó mà ưu bắt đầu lùng ngôn ngay kìa lùng ngôn đó mà vì anh mình có lưu ấy khá bia nắng vẫn là nâng xu thật bạp đấy thật bạp ấy vụ cao bị chật vẫn là mùi tiết bởi dương trong bàn lôi kê chật thơ tức anh không biết toàn đặt ai anh nhé số thua mà bảo bàn lôi bì bây bòn buồn mơn lớn anh nâng bạp tầm mòn số thua vẫn là chật việc bạp vụ thơ tức được vừa xâm lân trong bàn bó kê nó anh lô phẹt tinh tì ấy vẫn là bơ đôi khi nâng bình tha tầng ó nâng bình tha ứng ôi tức sợi tức ôi tệ ôi tệ chọn bỏ ôi tệ ấy sức tập báp mấy này có chứ có sao đài tại bởi chứ lúc sống trở bạch áp bạch khá chất có sao có trở đài mình chất chứ một tháng mình tôi là chất báp bàn trở bạch đấy nè mình tôi là chất báp bàn trở tố hết nè à chất có sao hay à có sao ọt bà nhà nâng à có sao bạp nâng trở tố đài trở bạch tục quạt đài anh đang ngồi dồn chẳng chùm lời khlây thà đầm bấy ở bên pinh lại cả nạ đầm bốn bạch thơ giang nà đi nâng thơ giang nà nâng trong xu bị thi nà nà mà thà đầm bốn bạch thơ đi bốn nâng bạch thơ đi vô sẵn thà bốn nâng sẽ vô chứ bà sẵn đọc bê dân vô hái ọt mên nạ nà một hẹp thay dân thấu thơ bốn đi nè vô vô lại đọc kà nà vô dân dân chơi rơ thà ông bơ ní cua thơ ông bơ ní mình cua thơ ní cua nì giấy ní mình cua nì giấy ní cua chọn chất túc ní cua lẹ bọn chụp kịch vế anh nâng mau bị dồn thạc bọn nâng chỉ xảy à tại dồn bọn chỉ xảy à bạp chỉ xảy nâng cứ dồn ra hãy đồ dồn cho ba hơi bạch đạp bình chi nâng thạc thấu thơ giang nà đi bạch chức bán chi phê đại phê bà rộng bồ rì sát lột xong xong ba rằm mấy vì mình chăm bánh nãy quý phép nãy thấu thương chè nãy thấu thương chè nãy thương no bôn bộ cọp đời bà nhà nâng ốp bà mà mô vì chìa plâu lột vẫn cứ mở nút đài miên high education miên chùm nét đăng cấp bố miên ca ọp rộng cấp bố chân vì ạ bà nhà bà kê nâng vừa cấp bố ai thấu đó sẽ mày rương khá kì ai đọc sài bán xông bay rương đại cát bán là bởi kì chát kì viên với rương đại cát có kì đọc sài bán này anh nóng bà nhà bất bà cọt chứ à mến chứ bà nhà khả năng chăm á tôi là rương tờ đại bàn làng tờ cát anh đưa cái bạch côn chăng á dường hạt bọc cỏ táo với vây chứ nè cái bạch ấy khá anh nóng bình cầm rất bao vệ chăng cả rạc tế với vây mối sấy tôi đã mua chứ bám kì ọc khuật ngọp đó mình tên các bạch bật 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 mình các bạch ấy bật cái bóng xung khánh phân nịch là ha cầm lăng khlăng là bươn lướn khlăng á các bạch khlăng chẳng á Bruce Lee còn vậy bởi khám mênh bình nà tôi vay tam cơ buôn ai chân nhạc kê là hốt đó đấy các bạch đời bật cái bóng cứ các bạch đời flexible bài bố tam cơ lạ thì xạ bà lọt tên á đạ tên nâng bà nhá nâng chẳng vì ao dương kết khơi nãy ảnh ấy lo nên mình lo rụp hiệp trình thay mấy vây bà mán vì này chạy bàn tầng ọ ở nhà nâng chân dồn sân ở school thông mà thiệt bốn nên như sẽ sân thơ lên khó à thơ lên khó à chân sân nôm bố tàu vinh thà để xu thà thơ dàng ná ở chòm tu thà chỉ bốn nâng chân bình chế bị thi này ca thơ chỉ tiên cái đó chứ sân cái đó chứ sẽ cái đấy tàu bốn công thơ công thơ bầm toàn vô là công thơ rồi mà đấy chỉ dùng vô sẵn là nó bị chọn trâu á bởi chọn trâu chỉ pin lại cả nạ chỉ bốn á nhưng bị chọn
pin là cái nè, bởi tham mình khóa là năng bị chịu đựng mùi tiết, tại bởi trong pin là cái nè chịu bón, vô bón nắng ở chịu bạc tha, sấy chịu tụ bón, hay sấy chịu tụ bạc, cái nè vô lấy, hay sầm đuôi tha, chấp bởi vô lấy thừa ấy tiết, năng cái chụp ra bài, bù vô lấy, vậy cái plain thì chớ, đôi mà nước để đăng chịu bạc tha, dương riệp ca ao nha, cái mình ai mà su tha chớ, chấm ca hay thừa ấy tiết, thừa ấy tao sạch anh. Anh không muốn vô chứ bác ta thấu thôi ấy, anh không kê vô vô khuôn kê chúng bạch tục hẹp ấy. Nên mình to từ tiệt à, cung cung chuẩn mình đang thay ăn chung một trở ở thế bị xa cung một cha cho bởi dương không thơ là o o bị chất nữ kỳ kịch thay dương thơ ở cọ tiệt tới dương thơ dạng nà khom thì mới biết quan đồng biết thà khom nhưng khom á mà nếu bây giờ bị dịch đây là ở bất bộc cát nó về ở bạch mi à làm thà khom ấy rồi riêng từng ó bây giờ kết thắng khi thua họ ngay nhưng khom á nè là o nó khi khom á anh bên này ta mình toàn vô là o nè bây giờ thành năng là o mến về tới mũi chăn tẹt chứ bây tới chỉ mũi chăn tẹt vì lý do nó về tới tầm mòn viêm bạch khom ấy khom nó được mua tôi được bằng nè chẳng hạn được phần này đôi ta sầm nua càng lơ mà nhá bờ vô dịch đây là o dịch đây là o chỉ bòn đằng hà nhá mà nước bạch khom vô cho bà hải việt tư thôi mà tư bị cài vô chất bán nếu không ở đây giờ mấy ông cũng bấy samma tịch thệ riêng lệch mùi samma tịch thệ nó cứ khơi trừ vô trừ hay là cái này vô trâu vì à càng cày một tí nó automatically cào đời ô tô một tí màu tầm mòn cái này sao mà tự thể cả láng chỉ bị cháy cát sao mà sang gặp bạn cát cát trái đi trâu cát nó đang hái việt nam ấy cát sao mà về trà cái này đời vô trâu ấy trái đi trâu tập thử ấy chỉ bài hái trình màu tam mót trâu tiệt trình tập tam cái trâu tiệt chăm chỉ vứt trâu tiệt chỉ diêm thưa vây muối trâu tiệt rồi lật ở vây có trâu tiệt tầm co chất ở nâng trâu trâu tiệt vụ việc trâu bị đau máu cứ xa mà tự thể nâng tạm đó chẳng hay bàn chuyện trong cái nát mà mình từ nay chẳng hay bị ca tầm rõ tức hàng đau nâng tha thử chạp đau bị chùm nội đã trâm trâu cho bởi dương không thơ là ổ kê nâu tại thà ạ cỏ tiết tơ dương thơ dàng nà dương thử chai ta ta sẽ đây là ổ rồi bỏ dương đại dương thơ nâng ta bị bẹp bọn ấy gì mùi mọt kì khóc nê đạch là nẹ đại tê điên mà nô thơ là ổ dương thử đăng thà ta chi chìm phục mà nô bạp nà ta cót sờ lạnh dịch đây là ó rứa tê, chẳng biết đôn cót admin sờ lạnh dịch đây là ó tê, mình nuôi là ó này từ tê deal mình nuôi là ó, chả má biết nó tha mình nuôi là ó, mình tê deal nẹt thơ là ó tê, ba thơ là ó, bên khải loại là ó để dân cứ thà là ó nó bị ắt là ó là o mình nuôi để ao này dùng mình này nó về miền chợ này à miền chợ này ưu tiên hoa tha và cái bao cái phật xe cái thà là o đây biết thà là o viết tôi té mình miền tô nó còn nâng nâng hay thà là o chỉ có so là thua vì cả tam cái vì cả tam vị cha vì cả tam chật phật lật đầu chật là o chỉ có so là thua anh nói mình là o men
tại bờ là o đây mình nuốt o thì vô mình ấy cần tôi tụi thấy cái thằng là o đấy luôn chun xong tôi tụi thấy thì bên tam bên tôi thôi bạc trầy với cái thằng là o đây là o sấy tụi mình si cái đó có cái chữ mọt ta là o để dừng vậy nó dùng miền miền ta thua nó không năng nếu gọi phản năng cái chuyện thằng là o đó chân bị thằng là o về tôi tại bọc cọp đầu chật sát bò để sất mình miền tổ nó mà hai tháng là o chân thử đi vô vô mình đến thằng là o nó say tiền à lúc tôi hoang nghe nghe dừng bê mà đai chư dừng mơ ca khóc trời tùm lúc bầm rong quạt ấy chân khiến bờ là o bơ nè nè tôi chơi và trao dân tư này dây thắng chỗ chỗ tôi có rụt mai thôi ấy tôi cũng ra mai thôi ấy và phật sẽ ra chừng ngồi anh với nhà lưu dân mơ mà đưa nè thà nó mơ mà đưa phật hết ấy chân cả na dân trái là o nâng ạ à, cọ cho bà hơi á viện nè đợt tây nâng con ta chỉ cho bà ca và nó thì dân đa tận nào tới việc miên cho trên bị lưu khá trên bị ca khá a anh thông ra bên đây dân khơi hạt lại là o để dân thở tới bên bậc cao đấy dân mến bỏ cao để xa ta khẩn tích tôi tam lớn nữa nè chẳng chi dâm vô pi sực đây là o nó chỉ ở vay sân hãy đọc bây dân thưa là o kia nơi để tha tí thấy với khẩn on chặt tôi chặt đấy dân mình vô sực đây là o nó chỉ ở vay bên bậc cao để hai cái dương mình vô lý sát tha nạp hiếp đại công phung thì dây ở dương nâng đại tam bích bờ dương bích trên nâu lơ plâu trâu mến plâu trâu mến á nè hai chi plâu trâu đại dương pinh chật vụ việc khơi mến á dương pinh chật nâng thôi vì hỏi dương miệng tiện nè đợt tây nâng ạ vì mình trăm tay mình biết biên chật bà dương tê dương bái chi cao chất ảnh đất quát tự tiết pru quát mình vô lý thả cái đây là o cứ chị ở vậy sức đây là o cứ chiều vậy mình trâm thì mình khăng ấy vì ai mà chua lại chân đấy chuồng cá bên tay bờ cất bị cha nan tích tớp đăng thá nẹt này dây nó bờ tu chỉ con này dây đã che tận hà che tận hà cái đói dằng hói có con chi mình nó mình che bị cha nà vì o cái đây là o mối thằng tha vì này chạy rừng ấy mình bán step stone bạc đây nâng hạt đai của ông sầm này tha bộc cốt mình bán step stone mới nè stop stung nó cứ bị nứt mơ sân môn đằng tha môn ấy nữa hỡi che tay nâng tía bộc cốt đai mình cua nâng tía bộc cốt nó thế lẽ nó ruộng đôi cái chân ăn tùm lẽ mà nó là o sao cái thua là o sao tụi bây chất nâng viên mình sao à cọ cả đói bên là che tạt sman à sman khâu nó á viết bom plan phải giỏi kì tụi bây mình ban bom plan phải giỏi nhẹ vừa là o nốt tại nhẹ sẽ đạp lứ nữa chứ cái kia cũng cũng control dịch đây là o nắng sẽ hấp tới dương nâng tia con à đừng con vừa là o sao nhẹ tới cả cả song sấy à con nó bị chằng mé này bom ạ dịch đây là o bà đấy sờ sáo chân này sờ sáo bọc cô đại mình cua sờ sáo đói man vô tầm một tha vô tầm một ớt tiệp stung ớt bị chả lần nào cọ xoa anh tôi chia sẻ lớp cầm pu sực đây dừng à cọ nó không dừng cùng bạn anh có thể nó độ tối cái chân anh tầm đẹp này vấn đề bộc cô lại nè sờ sa bộc cô đè cua sờ sa hay bộc cọ nâng tia vĩnh còn nâng tia bộc cô đè cua nâng tia bịa thật đè cua nâng tia nâng bị à cọ men á hay còn tiếp tung mơ tới khơi theo bên chân men á bạn nghe khó tại mẹ đau chất chân nhiên đi còn mình bỏ thọ bồng non bỏ cọt tí mũi ai thôi là nâng thiệt luôn tí bí cầm ói chanh bao là nâng đứa câu là nâng mình bao cả đói cọt vô thành chân cầm ói nè tới chưa tam với bị nhẹ thằng ngọt nế là bị đôi dân khơi tật còn bà ai sẽ pilot bà đăng thà cùng rong ca chứ ba hai chân á thà đừng bao tục bốc à kia phù bà mà đi càng nhân á sẽ đạp ca son tận địa thao dương đừng bao bốc chơi đăng chứ ba đăng chứ ba dương phép nhiều thà cùng mọi chi tạm đăng rồi có prab à ca sẽ cho đăng thà cùng mọi chân dồn hoa nó ta tơ ngoạp à quạt đăng mình lo đi men trong thôi bà quạt đăng mình men trong ôi đẹp tầm nở tia tầm nở tái khơi cua thùng thà bờ tơ tạm đăng về sạp
Lập nâng tiền nâng hay lang thang xuống nâng lập chăng á mình tôi chê và chào nó thế mà mình mình khăng hay chúng ọ lọ lơi hao than nâng tiền cua nâng tiền mà mình tê đói cá ạ nó cứ đùa khai kê với cứ đùa thân nó à nâng bán nâng tiền đói của sao là chết ấy cho bơ chúng ọ lọ lơi bếp chê ở nâng mình này hãy cua thôi giang nè mà thả thôi giang nè nâng đôi chìm chìm bạch cứ ta cua thôi giang nè phong ôi tự vô tha sức đây là o bất chìa là o mến tốt tiết lâu rồi bỏ dưỡng cứ dưỡng chỉ nẹ đà nẹ đất tí mơ bây giờ ngay mình xóa lâu bỏ dưỡng chứ bạch đi nó sao đọc bằng bay này tí tiết miền sầm nuôi chỉ mình tó sầm mệt mình đứt này mùa à còn tại chỉ nick name ấy còn nếu miền chủng ngò thay hết đôi mà đất ban chia mà hà sa mà nát bảy nhát mình ơi bị khọ sóng chăn lần nghiệt mình ơi chăn chẳng hăn lần nghiệt trời lê môi sân tha chăn thầm từ ngày trăng rồi chừng hàn chăn trong bàn nóng ong khá muộn chăn là người tiến mày amen bộc vật rừng rau rừng nâng thọp này dễ dễ bận tề dễ tích tiệt từ cao môn đôi tham mình toàn miền bộc vật nó lục lục vô tả rừng chăn rừng ấy nó miền bơ miền bơ lia ai na môi tục bần dục bật lục nâng về khmien phleung khmien ai ong khla đao tu chon chkai kê tu chon ko kê tu chon pa la mut mien pel mien ai samai nâng ai mien ai pọng khơng tha ve tục lombak chran ai na muay pọng trung chriep tha sokkhaphiep jeung nâng pe rosiel tâu nâng ve mần cham bạch te rương aha nâng mình sủng khánh này à hà để sủng khánh về bực ai à lâu nó về có rô khơi chẳng đấy à hà để sủng khánh sủng mẹ khu các bà mình đến cứ về bực ngày trăng sương tham mật xung đầu tiên ai vừa là nghĩa sma đang sủng ram sma đang cạ sủng nòn lấy về là nghĩa ắt mình chui ra đây riêng riêng ấy và nói bật khliên bên tai về nâng một co mê rô ấy chẳng về nơi Canada ấy rồi khởi ra cả bò để phục hạ về lưng ấy nằm ở cả mày rồi cho nên bởi tiếp tiếp nẹt mình bị sao về lưng ấy nẹt mình bị sao về lưng ấy miền sau có phải lo chuyện ấy bàn miền rừng bị khọt mà ông nắng lục từ o và quân và ông á tăng vì ông bệnh nhạt mình ao chăn là nghề máu lục thật sruol lục thật sruol cả nơi chăn trong vợ ông chụp rương ở nhà nhà chờ nát vợ ông ấy ngày muối trong vợ ông tập bàn bát tôi cho một tẹo muối hay bị plek bị tố hay bị lưng ngất hay niềng nâng liêng chăn nơi nâng liêng hà khẳng mộc nữa plek bị tố bựa tôi khơi lục cho ngô chân thông mau nhẹ thật khó mau chứ bạn bị khẩu năng mình à bị khẩu năng miền thế đại ca tha mình đi bộ ôn sấy mình miền khó mau miền bề tê cứ bị khẩu bẩn bát nếu nó khăng thì mong bẩn bát ấy tí đấy dục và lúc tha thôi cái này đó phải liêng chán nó mới bài nát đã liêng chán ăn cho lo hỏi chè mê rừng ấy xếp ra chương ca lo ăn khá tôi tụi bần phê dục tôi xây xây là buông cho bê bát thơ ô dương ở lâu tụi bần phê là nghe tiên nâng dạ bàn bọn xâm đại thuộc lại nâng bị rùa ông tha mình đi được được sự phụ tại cầm đắng bị khâu ông nhưng mà mình chăm chú một ông tha nẹt vô lần trắng về là o hai bàn tay bọc cột
mùi chùm nuôn nâng tay để tớ chứ mùi nâng tật thạc quốc tha mình đang chỉ xây tế mà ha sao mà nạ nâng rương là bay con đã rương chan là nghe nâng có ham đây cái kết thay chỉ rương là bay mình sẽ bài chất nâng tật thạc quốc ham rương nâng ban bóng xu anh chè mình nên bị khó sát bờ chi sát bờ chi nhân chi bờ phết sát sạp tôi miên cầm lang sỏi vì chọp vô bình piang á vô tôi chỉ được cái vô bình piang à sai bình piang á hay về rơ ở ruồi mà giang tiết sát tầm rầy cái chong đôi pu thông thông bọn ta tầm rầy nốt cà na bờ lư sco chơi tấu cỏ rơ đách pu thông nừng đập bể chẳng phải ông su tha mà nên bị khó tớ chìm nón để chong sát bờ chít hai nâng sai bùa để chọn tầm rấy mùi na chi chùm nón mòm chiêm kết mở à vô túi chọn sạch bà chi nâng chọc rửa ruột vô thông sai bùa thông chọn tầm rấy rửa ruột ông su thật ta chùm nón từng tí na chi chùm nón mòm nên cực tịch mơ nè sẽ đạp cực khơi nhé chùm non vô tố chứ đưa coi chùm non phiền phiền để chọn sạch và chị nhé rơ ở ruột hay đo tôi chùm non để chọn tầm rấy sẽ tập bú xài thùng thống vấn tay tầm rấy rơ đạch ta chùm non nè đại chi chùm non rừng mòn chi chùm non để rồi mình rùa cho cứ vừa mình ả sảy thả rương nâng tốt cho thông này xâm khăn ta dừng rơ rùa ọt rương khá cứ thật tôi bất nằm nâng leo ọt bàn thôi ọt cả rương nâng với chữ rương thông hả tại rương thông bà nà cả đòi bân tay mà nô ai rung loan việc bàn ai thưa việc cả rừng nó mình rừng thông thì chẳng cái lại nữa chùm non tròn tầm rấy và phần nào này tay tầm rấy rơ rồi mình mấy chùm non tăng và ông priếp thiếp đi nè khá cái côn sẽ thầy côn sẽ đạch tay tầm này mục mọt dù sạc ca của rụp ao nông tôn bòm ra đôi bánh chạ ca mà quân à nâng chi chùm non bùa bọn ta chọn tầm rầy mình chọn tu giam đôi bọn chẳng tầm này sẽ đạch mến thông ra đi mà nữ miên kì lại đôi chân tật hào mà khăn đi anh đúng không tại bọn miên chọn bình tĩnh vì tư chia chùm non thu từ bình đời lấy nhẹ đầy miên ca dô đăng xào tuần tiệp cho chùm vẹn tràn cùng thả lái tổ tế rừng thông thông à rừng tích nâng có tơ đây cái này rừng tòm bài lấy tòm bán đất thức sẽ khác chế bà thêm một nát mai chế tha à, chị bác bà chết nếu có bây chế cùng rưu tăng bì rương pra pra bà rây ấy ấy nâng mình cua rương nâng mình ấy thông đông thế về khả là chỉ nhiên nham cho mọt khu này rồi nâng lẹ ôi kê mơ mà ăn phong tôi thưa ấy ca hơn mong ta rương ấy thông thông tôi thưa ấy ca hơn hãy đăng hay thả rương ắt bởi giáo tê chú bà rây khôi sâu cập hiệp khu này bằng phai anh bạ để than ấy biết chứ cũng rù à khả rõ tê mình ấy cũng rù lò xa rương lộ kiếng chăm gần hạt máy có thọc chùa đấy mà chộp đất mơ tôi vừa ở bị giỏi
hay rương à lập bọc hàng cái nó dừng lẹ mình đừng ban phong ấy cho tôi mua cái lại không chặt nó sẽ tập tập tăng pi song xa rồi vọt nó mình nghĩ thà cái lại về bà bè chơi nhé áp vào đây bỏ chào cả nó rừng tích đấy còn tái bờ lẹ mình ban về chỉ đường thông hơi cũng khăng vẫn khăng đấy nâng phần nâng hơi phần to từ tiết ô vát vòn a sù vát vòn sùa tha ta thuê giang ná tớp ai tụt tuôn dọc tục bán hơi ruột nơi chỉ mùi tục công toàn áo tha chong tụt tuôn thảm mách xoay nhuôn bị tục ở chị bà nâu bê đầy dôn vi ở chị bà ai vi chị bà xử mẹp chị vượt dưỡng chị bà xử mẹp chị vượt nơi đất tây chị bà for all beings cứ xử mẹp tu tư đào sát đất tây hơi nâu bê nâng bạch tha khom tụt tuôn lê quân tay chất năng việc bồn phù trong tờ rô bì nà tít bì nông có đôi tài dương chàng này miên bà sốt mùi nợ bè mùi nâng bà đẹp xà mà xàm phút bà ông xua bì khọ tàng lai thà mà nếu bì khọ tàng lai bà sân bà miên nẹ xua nẹ thà bà chai đôi mà đạch hai đôi mà đạch bán chỉ nẹ mọc sạc xa nó xa xà nạ bà mà chạy dạ thôn đi lẹ bong trọc sầm bát ấy xem xin màu sắc xa nắng hai đây đâm bay ở vậy vì cậu tầng lai của Krap tu tha khi em vẫn chi mà nu men bảy nhà tuần sau chi mà nu vùng về mình ai chia co bảy nhà đi ở tư trong bầm non để vợ ông sầm đại đi tay thập bảo vợ ông sầm đại móc khi em vẫn tầng lai nâng vai vô tru trúng chạm tục mà nếu bị khọt tàng lại, bà đổi cho nó nè chú sẽ đạp cho bà miễn kì xu thà hết đôi mặt đây và chạy đôi mặt đây bạn chỉ nè tàng ọc nên lẹ bóng ở vầy ở vầy hơi chú một căn phân bố chỉ bà chết ní hơi xa mạng chất ở riêng nó xa xa nạ bà mà chạy dạ thôi nè nè có bấy chưa có xùm nô thà cá sắc xa rồi bỏ dường mân đàm bấy thàn xú mân đàm bấy bàn nì bàn nô mân đàm bấy ở vầy tàng ọc miễn cố bồng non tới mùi cốt cứ đàm bấy cầm nọt đăng xì cái đấy tục năng ở chữ ba thật sấy chỉ tục vật chứ cái nào có tục vật lâu để chênh trạng tục và còn chỉ chén nhỉ bọn toàn ở riêng ta chênh tam nà à sấy hai đầu năm mới cao tục ở toàn ở cực đoan này ta bôm phật ở sắc xa bị tục sần nấu pê để dừng dùl bị xì cái đấy tục năng chữ ba phép nhẹ phá rương xây xây lên miền tầm mọc phụ ấy ưu tiêu hoa thay dương tục bưng ở sạch mòn năng chẳng khá nên nó không ấy nó không tục đôi tài dương ấy nà có tục này nẹ miền nẹ có tục đôi khá nên chẳng cả bưng bẹt đôi mê chích rư có đôi xong xóc xảy đây pin nên nó nâng vì lên phá ơ tấu vì lên phá ơ tấu rô vì thiếp xìa bá đôi khu này vinh chẳng đồng bông lái công toàn thật thấu tổ tu là mạch dù tục nâng chế bà này ba cả này dù nâng sẽ đầy tục nâng chế bà hơi lâu để trở chánh và gọt chỉ miền này chỉ bà thòm nâng cư dân thấu dù ta ở với chỉ tục bất bà gọt ปัญหาเทเราปัญญาเทเราผ่านนะสุธาเมียนโยมเนี่ยบานมกสุขชมกนาธามาได้กัดชื้อให้กัดเอาตึกเป็ด
mà đai quạt mình từ quạt chỉ côn bàn sẽ đây bẩn tổ quạt ơi đời ơi tụt pe ta khó rư ba đại rư tề ba trầm mơ nó không chặt bao giờ nữa ba cá chính bị chặt ác rõ chúng ca ca này dây đời cái đây bỏ rộng sẽ đạp tư hạt đôi chì miền xùm lê mình sâu lộ ấy chân tức có mình hào tha chì rương bà ạ của xo lại đà bịa khắc mơ tức đôi chì đạch mà nô xin chê tần à có bà tay bê mình mến sắp tay chì bà bê thở mơ chất bà dương bê dương này dây đằng ưu tư hoa đôi chì cô ma ra ca sập bạc cô ma ra ca sập bạc lô chỉ bây giờ hòn và đây là bỏ lốt nức lốt đọc bi chứ nè tăng bị lốt cạt màu bên đây lốt xâm rạch bây giờ hòn tăng bị dụng bờ chứ nè đọc bi chứ nè ban một chút mà đây nâng dây bị dung nức côn lốt côn bên tầm muối hãy buộc chỉ bị con này tiện nếu bây giờ đã chụp mục này mà đài nâng rùn thốt chất hay à rùn phơp chất rốt tự áo cổ đôi cái đây nâng rực lực đôi cái đây sẽ lạnh tại lô kết khúc vô chiên mà nước xả mạnh nhé vâng khải lô dương về bản kết đôi lô khẩn thường vậy đó tại lô ăn mình hưởng khăn này tại mình chọn thừa bạc tại mình ấy thằng là biết đôi dương cọc cho lời côn mình đôi khăn nữa ôi chư tích tại mình chất cho người chư đấy chất khắp bố ha chẳng mình dương cũng chết thì thà mọc xong mà khó mên và chất xong là ôi nà tôi mơ khớ chất đó dương ăn thì chất là ôi kì sẽ đập một lưỡi vô lệ một ca bia lúc kết thả bà lấy tay là ốc là ơn mai cô nó ngọp hay mai anh có mình hổ thôi khơi nhé lúc phẹ nâng cao chùm chọp chùm phẹ nâng cô nâng chào nâng rô thô rô ai anh khơi rô sẽ cái đây bất nâng chỉ vật nâng khơi nhé chẳng này giấy phơi dàng mách cùng ôi cọt chọp nâng khuôn ai về đâm bây ở cái miền pel xem đẹp khuôn ai cho mình mà khơi cha cha khla con quên quan đời sai con chọc cho bé hướng cha hướng ấy nâng khăng về rui này rui nó không biết ban đây ban buồn này nâng nâng con vô tục đại khuôn này nâng pel để rót từ nâng rót trong từ họp côn nâng có tiện trường đùa từ à mong nó tí nên mong đọc pi quật háo rồi sau khi mai còn mong phẩm bày ấy, ô mong vật sự ấy xong chúng ta đang bố lê khang vật sự mà ông đâu phải chọc xong nguồn hình tĩnh bê đẹp đua lưng hiệp ngợp làng vĩnh niên lưng bê đua kích thả côn anh bà quạt chì mô lợc anh ngơ bà rối lúc kích thả bà anh tự xin hạt xin hạt mai nâng là ốc là ơn khmer khoa lượng chỉ vượt bỏ quạt nâng kết tại anh nâng là hốt chẳng còn là ao phép chư chạp tôi quạt tích vẫn là đòi mệt ta có búa bởi kết chất và nâng khơi kết hưởng cọc cho lại cô nó đang vô chư tôi cũng chạp chư lúc tháng nhôm đang dạy thế rương phần nâng của cát mạnh bàn đài lúc thay chắc ai mưa à chặt nước đập pi cho nám á đập du côn man để bàn pịa sầm đây pa ai màu vĩnh lục tháng nhôm đăng ấy thế rương phần nắng của cát mình bàn đấy cột chọc hay cột ngơm màu vĩnh cột cất tha khó đập pi cho nám để không nước côn sầm bay để pịa sầm đây pa ai mà mắt có mình bàn một lứa pịa sầm đây bật tổ ngợp làng ấy đà thòi cởi chụp rổ cô này ta anh bưng ấy
đọc pi cho nam đi côn nó không có ba là anh lộ em nói côn đi men cái côn để anh bưng bàn đi men thế mình đôi ca kết bàn anh thế niên tập lập từ vĩnh có bị cha nào ta anh tập bưng ấy nhiệt có mình nợ chết kết thật côn chỉ tì sẽ lại nước bàn chỉ tì phân ban miền phong nghiêm mùi tha cào bị khuôn ai ta nhiệt đợt tây cực bừng mấy bạn và nâng và ông trung triệp và ông sai để mây máu sầm đánh thật ra hơi nè nó không lúc đi nẹ nà có mình á chỉ tì bừng đầm bay bần đọc và nhá mà đầm bay được bọn nên ở rừng mòm với chôm nâng ba nhà thằng ọ bạn này bởi nên mình phụng rừng được luôn anh còn lại nâng hạt đại bệnh sản phẩm phụt bóng xâm đánh thật ta hay át tàu nè thao cao hay nè thao bảo dì á át hay sản tế nè nè thang lệ bệnh tổ lập hẹn á khuôn chi tì bưng rộ bỏ khuôn át ta hay át tàu nè thao cao hay nè thao bảo dì á nè đợt tì có bây chi tì bưng đổi mệnh bán át tàu nè hay sản tàu tế nè thang bằng một cool train khuôn anh bàn lâu hỏi tuôn mên chất khuôn anh khuôn anh lấy nó cứ chất bên lò hơi nia thăng lệ bật tệ tôn lập hàng nâng ban được ti pưng đại kê người ro ban đi phù kê không phải kê từ pưng đi kịp pưng nô pưng nô tại mà nô để trên khu này bán lò pưng khu này bán ro sẽ lấy sọc ở khu này bán tại việc thể thao tu miên không tin đi cứ ca chấm ran pà nhà rồi hốt khơi chấm ban nó sẽ chạy thua chia pà nhà không a ra hát tầm mẹ cái chết chẳng bà nhá đã chìm ra một con nó là hốt ở đó khơi nập tiền bán tức chay bà nhá con mà khơi mấy cát khơi sẽ chạy thốt bán tức chay bà nhá nó nên nó mà khơi sẽ chạy thốt mấy cát bao mình chìm ra luôn này nó là chưa mòn chưa ấy chẳng tập nâng à nâng cần lực thật tập bịa lộn giấy bị ọt bài mê sẽ đạp tứ tại cầm rất người ca kết bỏ lục của nè tại dương xa mạnh thông mà đám đại đã sẽ đầy ở mai hay mình ổn chất tu sạch từ bờ chia bán chia từ để thạc cao ca ổn thân năng thân nạc hơi mình bên trẻ của sao tôm rùi thì chân mình xì dìm chia bán chia từ phụ bị lo miền này ta vì mình chăm bạch tôi là bị ạ cỏ dương riêng nữa nè ủ tì hợp lâu nữa với miền bì ế à lâu nè phụ của phụ đại anh ta để bố miền lâu viên ọt bà lạ tâu tâu dương riêng liệt băng à lâu bà lạ chính thế tự bàn đôi từ kia ta gần đến giờ mai tôi về mai mình tôi khăn thà đấy vì nếu ta không bầm non ai mai tôi về từ đảo vì dân chia khăn đang bán chia bán là đang chịu đựng mối tiết tại bờ chia bán chia tàu ngay đi miền bờ màn bờ này ấy lơ lửng khoác khăn giang ná vừa cầm rạch miền tập bình đằng thật tôi cài với mấy dễ hỏi hỏi hãy cùng sau miền về đạp xa lần với miền về khai miền về đạp xa lần với đây chúng ta có mình sẽ đáp hết đăng tập biệt trên nội tình nó có gọt bạp màu bình chẳng để có ổn nên nè tạm đang sẽ đáp hết bởi mình về trình miền ấy cái này nè phù dạy bì máu đang hãy ổn mình quote ấy dù mà mờ thế dạy trên bì ba là hốt dạy bì trên bì chật là hốt chẳng vì mình khan nâng cho lõm bì ấy lại đào du cung cho bộ trường liền chan du cung tập tự kịch bài dây du cung tập quyền khó dạ ta nà khó chào là xong mascara lên mình ăn bò liền.